Сыктывкар, Инта, Ухта, Сыктыв, Луздор, Ижма районъяс. Фестивальын петкӧдчӧма став республика лунвывсянь войвылӧдз. 31 воӧн фестиваль выльмис, вежсис, паськӧдчис, но коми традицияяс да сӧстӧм коми кыв век вӧліны фестивальлӧн подулӧн. Я в этом году в качестве председателя жюри. Таво ме медводдзаысь веськӧдла жюриӧн, а колян во вӧлі гӧстьӧн. Меным эм мыйӧн орччӧдны, кутшӧм петкӧдчӧмъяс колян во вӧліны, а кутшӧмӧсь таво. Збыль вылас номеръяс ёна торъялӧны. Жанр, стилистикаыс ставныслӧн аслыссикас. И таысь зэв нимкодь. Ӧд быд песня — тайӧ зарни из кодь. Сійӧн позьӧ любуйтчыны, позьӧ синва кисьтыны, позьӧ радлыны, позьӧ скӧравны весиг сы вылӧ либӧ сійӧс кывзігӧн. Быдпӧлӧс сьӧлӧмкылӧмъяс кыптылӧны, и тайӧ вывті бур. Сьыланног да йӧктӧм быд петкӧдчысьлӧн аслыссикас, быдӧнлӧн аслас стиль. Номерыс вит номинацияын: том йӧз, чужан му, радейтчӧм йылысь сьыланкывъяс, йӧзкостса гижӧд и, дерт жӧ, шмонитана песня. Тайӧ сьыланкывйыс сьылсьӧ Агафья йылысь, кодлӧн эм верӧс, и сійӧ оз ветлы вӧрӧ кыйсьыны, и сёяныс гортас абу. И гортас тырыс тӧрӧкан. И Агафьяыс тӧрӧкансьыс пувис холодец. Быд петкӧдчӧм — аншлаг. Видзӧдысьяс паныдалӧны зэв пӧся. Ӧд тайӧ фестивальсӧ найӧ виччысьӧны во чӧж. Уналы тайӧ медшӧр гаж. И абу сӧмын видзӧдысьяслы, но и артистъяслы. Ме ог ӧтнам волы, ме нывъёрткӧд волывла, Алёна Сметанинакӧд. Миянлы потому что кажитчӧ тані атмосфераыс зэв дружескӧй и зэв кыпыд. И ставныс ӧта-мӧдныскӧд сёрнитӧны, а сымында йӧзкӧд тӧдмасян, выльясыскӧд да не выльясыскӧд, кодъяскӧд важӧн на аддзысьлан, уже ёртасян тадзи, и мукӧдыс тадзи переписывайтчан, и бара жӧ авторъяс, уна авторъяс, кодъяскӧд сёрнитыштан, кывзан сьыланкывъяс, мыйкӧ босьтам театрӧ, и тадзи водзӧ. И со став петкӧдчӧм эштіс, сьыланкывъяс юргисны, жюри сайын бӧръя кыв. Зал отсӧгӧн видзӧдысьяслӧн приз вичмис Виктор Уляшевлы. Тэ олӧмӧй менам, тэ вемӧс тэ вӧв, думъясӧс тэ йылысь некод оз тӧд. Ме шуда и шудтӧм, мен лӧсьыд и лёк. Тэ кӧсйысин гижны, а письмӧ оз лок. А гран-при таво муніс Сыктывкарӧ. «Тэнӧ ме ог виччысь» сьыланкывйысь, мыйӧн петкӧдчис опера да балет театрысь артистка Алёна Ладыгина. Ой, это не передать словами, у меня всё внутри дрожит, потому что первый раз и сразу такая самая высокая награда, у меня всё внутри просто бурлит, я даже не знаю, я словами не могу описать. Спасибо большое. Татьяна Супряткина, Анастасия Михайлова, Дмитрий Булаев, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал, Кулӧмдін район.